إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات من أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع بسنته إلى يوم الدين أما بعد فيا أيها المسلمون أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله العظيم وطاعته فقد فاز المتقون فقد قال الله تعالى في القرآن الكريم وهو أصدق القائلين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقال نبينا ونبيكم محمد صلى الله عليه وسلم اتق الله حيثما كنت فأتبع السيئة الحسنة تمحوها وخالق الناس بخلق حسن صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الحبيب الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله rabbil alamin. Hadirin jamaah sedang Jumat yang insyaallah kita semua dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Telah diriwayatkan sebuah hadis dari baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dikisahkan oleh sahabat yang mulia, sahabat Abu Hurairah radhiyallahu taala anhu warḍah. Suatu ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beliau memberitakan kepada sahabat Abu Hurairah radhiyallahu taala anhu warḍah tentang golongan-golongan yang pertama kali akan dihisab oleh Allah Subhanahu wa taala di yaumil qiyamah dan yang akan pertama kali dimasukkan oleh Allah ke dalam nerakanya. Na'udzubillah tsumma na'udzubillah. Golongan yang pertama kata baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah rajulun istusyhida. Adalah golongan orang-orang yang mati dalam keadaan syahid fi sabilillah. Orang-orang yang mati dalam keadaan sedang memperjuangkan agama Allah Subhanahu wa taala. Mereka lah golongan pertama yang dihisab oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian sahabat Abu Hurairah radhiyallahu taala anhu ia terheran dan ia bertanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bagaimana mungkin orang yang mati dalam keadaan syahid fi sabilillah adalah orang yang pertama kali akan dihisab oleh Allah, kalau akan dimasukkan dalam nerakanya. Na'udzubillah tsumma na'udzubillah. Kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melanjutkan hadisnya, fa'utiya bihi fa'arrafahu bi'amr. Golongan pertama yang mati dalam keadaan syahid fi sabilillah dihadirkan ke hadapan Allah Subhanahu wa taala. Kemudian Allah menyebutkan segala nikmat yang telah Allah titipkan kepadanya ketika ia berada di dunia. Allah memberikan ia nikmat berupa kesehatan dan kekuatan sehingga dengannya ia bisa turun ke medan perang untuk berjuang di jalan Allah Subhanahu wa taala. Allah sebutkan semua nikmat yang Allah titipkan kepadanya. Fa'arafa, dan ia pun mengakui segala nikmat yang ia terima ketika ia berada di dunia. Kemudian Allah Subhanahu wa taala bertanya kepadanya, "Fama 'amilta fiha?" Dan apa yang kau lakukan dengan nikmat yang aku berikan kepadamu ketika engkau berada di dunia?
Kemudian dia menjawab, qataltu fika hatta ustushhidu. Ya Allah, tidaklah aku pergunakan nikmat yang engkau titipkan kepada aku, melainkan aku gunakan untuk berjihad di jalanmu ya Allah, sehingga aku mati dalam keadaan syahid fi sabilillah. Akan tetapi hadirin jamaah sedang jemaah sekalian, Allahu ya'lamu ma fis sudur. Allah mengetahui apa niat sebenarnya daripada orang tersebut. Maka apa jawab Allah Subhanahu wa taala? Qala kadzabta. Engkau berdusta, engkau berbohong. Qatalta fika al-ayyu qala jari. Faqad qila. Tidaklah engkau turun di medan perang. Tidaklah engkau berjuang di jalan Allah Subhanahu wa taala, melainkan adalah agar orang-orang bisa mengenalmu sebagai seorang pahlawan, agar orang-orang bisa mengenalmu sebagai seorang yang pemberani. Dan julukan itu telah engkau terima ketika engkau berada di dunia. Kemudian Allah Subhanahu wa taala memerintahkan kepada para malaikatnya, fasuhiba ala wajhihi thumma ulqiya fin nar. Allah memerintahkan untuk menyeret dan menarik wajahnya dan memasukkannya ke dalam nerakanya Allah Subhanahu wa taala. Na'udzubillah tsumma na'udzubillah. Kemudian golongan kedua hadirin sekalian, rajulun ta'allama al-ilma wa 'allamahu wa qara'a al-Qur'an. Golongan kedua yang dihisab oleh Allah Subhanahu wa taala adalah orang-orang yang ketika di dunianya yang gemar hadir di majelis ilmu. Dan tidak hanya ia hadir untuk menuntut ilmu, wa'allamahu, ia pun mengajarkan apa yang ia dapatkannya kepada orang-orang lainnya. Dan tidak hanya sampai di situ, wa qara'al Qur'an, dan bacaan Qur'annya pun bagus luar biasa. Inilah golongan kedua dan akan dihisab pertama kali oleh Allah Subhanahu wa taala yaumil qiyamah. Kemudian golongan kedua ini dihadirkan ke hadapan Allah Subhanahu wa taala. Fa'arrafahu ni'amahu. Allah menceritakan tentang nikmat-nikmat yang Allah berikan kepadanya ketika ia berada di dunia. Fa'arrafaha, dan ia pun mengakui seluruh nikmat yang ia telah dapatkan ketika ia berada di dunia. Kemudian Allah Subhanahu wa taala bertanya kepada golongan kedua ini, fama amilta fiha, dan apa yang engkau lakukan, apa yang engkau kerjakan terhadap nikmat yang telah aku titipkan kepadamu ketika engkau berada di dunia. Kemudian dengan lantangnya ia menjawab kepada Allah Subhanahu wa taala, ta'allamtul ilma wa 'allamtuhu wa qara'tu fikal Qur'an. Ya Allah, ya Rabb, tidaklah aku belajar dan tidaklah aku mengajar dan tidaklah aku memperbaiki bacaan Al-Qur'anku semata-mata hanyalah untuk mendapatkan ridha-Mu ya Allah. Semata-mata ini semua hanyalah untuk-Mu ya Allah. Dan lagi-lagi Allah Subhanahu wa taala mengetahui niat sebenarnya dari apa yang ia kerjakan. Apa jawab Allah Subhanahu wa taala? Kadzabta, engkau berdusta, engkau berbohong. Allamtal ilma wa 'allamtahu liyuqala 'alim wa qara'tal Qur'an liyuqala qari. Tidaklah engkau belajar dan tidaklah engkau mengajar ketika engkau berada di dunia, hanyalah agar orang-orang bisa mengenalmu sebagai seorang yang pintar, sebagai seorang yang alim, sebagai seorang cendekiawan, sebagai seorang ustaz, sebagai seorang guru, sebagai seorang kiai, sebagai seorang yang terpandang. Dan tidaklah engkau membaca Al-Quran dengan baiknya, dengan merdunya, tetapi agar orang-orang bisa mengenalmu sebagai seorang qari, orang yang bagus bacaannya. Itulah yang kau inginkan ketika engkau berada di dunia. Faqad qila, dan engkau sungguh telah mendapatkan predikat itu ketika engkau berada di dunia.
Dan kepada golongan yang kedua ini, lagi-lagi Allah Subhanahu wa taala memerintahkan kepada para malaikat, fasuhiba ala wajhihi hatta ulqiya finnar. Allah perintahkan kepada para malaikat untuk menyeret wajahnya dan melemparkannya ke dalam nerakanya Allah Subhanahu wa taala. A'udzubillah, tsumma na'udzubillah. Kemudian golongan yang ketiga, golongan yang terakhir, disampaikan oleh baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah rajulun wasa'allahu alaihi al-mal min asnafil mali kulli. Adalah orang-orang yang Allah berikan nikmat berupa harta kekayaan yang tidak terkira banyaknya. Kemudian Allah Subhanahu wa taala menghadirkan orang-orang ini di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Fa'arrafahu ni'amahu. Allah menyebutkan tentang nikmat-nikmat yang Allah titipkan kepadanya ketika ia berada di dunia. Fa'arafah, dan ia pun mengakui seluruh nikmat itu. Kemudian Allah Subhanahu wa taala bertanya kepada hamba ini, "Fama 'amilta fiha?" Apa yang kau kerjakan dengan nikmat ini? Kemudian dengan bangganya ia berkata kepada Allah Subhanahu wa taala, "Ma taraktu min sabilin tuhibbu an tunfaqa fiha illa anfaqtu fiha lak." Ya Rabb, tidak ada satupun jalan yang dimana engkau cinta seorang hamba untuk berderma, bersedekah, berinfak di dalamnya, melainkan aku keluarkan seluruh hartaku di jalan-jalan yang engkau ridhoi ya Allah. Dan lagi-lagi Allah menjawab, kadzabta, engkau berdusta, walakinnaka fa'alta liyuqala jawad. Akan tetapi engkau mengeluarkan hartamu, engkau bersedekah, engkau berinfak, engkau berzakat adalah agar orang-orang bisa mengenalmu sebagai seorang yang dermawan, adalah agar orang-orang bisa mengenalmu sebagai seorang yang baik. Faqad qila, dan predikat itu telah engkau dapatkan ketika engkau berada di dunia. Maka lagi-lagi Allah Subhanahu wa taala merintahkan pada para malaikat, fasuhiba ala wajhihi hatta ulqiya finnar. Allah perintahkan kepada para malaikat untuk menarik dan menyeret wajahnya dan melemparkannya dalam nerakanya Allah Subhanahu wa taala. Na'udzubillah, tsumma na'udzubillah. Hadirin jamaah sedang Jumat, insyaallah kita semua dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Di penghujung Jumat di akhir tahun 2024 ini, marilah dengan hadis ini kita perbaiki niat kita, hadirin sekalian. Kita perbaiki ibadah kita. Kita perbaiki apa yang menjadi tujuan kita untuk kita beribadah di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Jangan pernah merusak ibadah kita dengan niatan dan keinginan duniawi semata. Karena kata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, berapa banyak amalan-amalan dunia yang mana yang menjadi amalan akhirat yang bernilai pahala, ketika ia landaskan itu hanyalah untuk mendapatkan ridha Allah Subhanahu wa taala. Kita bekerja pagi sampai malam, ketika kita niatkan itu untuk mendekatkan diri kita kepada Allah, untuk menafkahi keluarga kita, menafkahi anak kita, menafkahi istri kita, kita landaskan itu untuk mendapatkan ridha Allah Subhanahu wa taala, maka amalan dunia itu akan berubah menjadi amalan akhirat yang akan Allah ganjar dengan pahalanya kelak di hari kiamat. Dan sebaiknya, berapa banyak amalan-amalan akhirat, dari salatnya, puasanya, zakatnya, ibadah hajinya, yang kemudian ia berubah menjadi amalan dunia, tidak bernilai apapun di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Bahkan ia menjadi azab yang nantinya akan dihisab pertama kali oleh Allah Subhanahu wa taala di su'in niyah, karena buruknya niat. Hadirin sekalian, hadirin insyaallah kita semua dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita berdoa kepada Allah, semoga Allah Subhanahu wa taala senantiasa menjaga niat kita, menjaga keikhlasan kita, mengistiqomahkan kita untuk selalu berada di jalannya, dan semoga Allah mengumpulkan kita kelak bersama di dalam surganya dan dapat menatap wajah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim wa taqabbal minna wa minkum tilawatahu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahirrahman, allamal Qur'an, khalaqal insana 'allamahul bayan.
والصلاة والسلام على النبي خير الأنام حبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا محمد عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع بسنته إلى يوم الدين. أما بعد فيا أيها المسلمون أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله العظيم وطاعته فقد فاز المتقون. فقد قال الله تعالى في القرآن الكريم وهو أصدق القائلين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون واعلموا أن الله أمركم بأمر بدا فيه بنفسه وثنى بالملائكة المسبحة بقدسه فقال تعالى إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وارض اللهم على أربعة الخلفاء الراشدين ساداتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن بقية الصحابة والتابعين وتابع التابعين وأنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منكم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.